дац, хӀорш тхан деца дешна кхиъна, цуьнан накъостий цхьана буьртигах ловш кхиъна бу. ТӀаккха воккха дӀакхоьхьуш бу, кхарна ма Дела реза а хила. ТӀаккха еш, Ӏуналла деш, лелош, къахьоьгуш бу. ТӀаккха хӀора шарахь иштта царна тӀера, тхан ден тӀера аьлла, негат долуш еш мероприяти ю. ТӀаккха вовшийн шу довзийта, шу гергарло хилийта, шу марзо хилийта, лелош хӀума ду, ваьссе мегар дац. ТӀаккха бухахь болчарна тӀебаьхкинарш хьеший буй хаа деза, хьешашна, тӀаккха шаьш тӀедаьхкина хьеший буй хаа деза, гергарло, марзо хуьлу агӀо лело еза. Вас хуьлу агӀо мегар дац вай. ТӀаккха вай самукъаьлла шу барт, марзо тахана хӀокхахь цхьаъ вевзаш шу хьадогӀу, тӀаккха шу бухахь берш бевза, цунах гергарло хуьлу. Иштта хуьлуш ду и гергарло, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шу аьтто бойла, Дала тешнабехк лардойла, йоӀаржонга лардойла, Дала аьтто бойла. Сан дагахь дерриге а оха Расула, оха цуьнан къовсалаш тӀехь ду. Дукха адамаш вовшийн довза а лелаш, вовшийн ду. КӀан гуш вай, цунах дукха гергарлонаш тесна меттигаш ю. ТӀаккха спортивный къовсам хилчи, цхьаъ хьалхара хуьлу, важа шолгӀа хуьлу, важа цхьаъ дона, цхьа кхин ца даьлларг уггар тӀаьхьара хуьлу. Цунах васе мегар дац, оха Расул баьхкинчо.